Khulumkha joto rangchakni takhuk tei bukhuk chwrwngno. Ang norokni Kok Sanai Entertainment YouTube channel, tini bo haino hai norokni bagwi nangkukma kokrok tubui phaikha. Norok o video no first to last nainani bagwi chaitok lai di. Tei video no skip rok khlai rogo ta ribaijadi. Tei o channel no norok subscribe khlai kho hinkhe ba norok subscribe kaisa khai ribaijadi. Tei video no naitong hinkhe ba like kaisa rwi ridi. Norok buino hamjakma hai kheno ano bo kisisa support khai di tei help khai di. Omono norok thani ani koimung tei sanmung. Hingke phaidi tinini o video ni topic ni bwkhago thanglaiana. Hingke ang tini o video twi phaimani wngkha chini Tripura hani, chini Tiprasarokni politics ni kokno twi se ang kisisa o video ni bisingtwi norok bai share khlailainai tei kaham hamya kok sanani bagwi se ang tini o video chikonsa norokni bagwi tubui phaio. Chwng saimano chini o Tripura hasteo chini Tiprasarokni bisingo jara politics khlai tongnairok, haikhe ba politics thwng tongnairok tei politics saparo habwi tongnairokni bisingo tabuk kwbangmano ubrum jabrum haikhe ba ligi lagai tei nana rokom wnglai tongmani norokbo jotono saima maina tei norokbo jotono khwna baina. Aboni bagwino ang tini kisisa sanani belai kheno muchungkha. Chini Tipra hasteni, chini Tiprasarokni bisingni, chini politics jara thwng tongnairok, haikhe ba jara politics haparo himwi tongnairokni bisingo tangwi amswk ligi lagai wnglai, haikhe ba tangwi amswk kurung karang wnglai. Abo boboni karonwi omo hai wng, tei boboni karonwi tini obo hai ligi lagai wnglai tong, khabangni takhuk tei bukhuk. Oborokno chwng kaham khe uansugwi nainani klaio, tei kaham khe chwng cherwi bujiwi chwng naharnani klaio. Chwng saimano chini Tiprasarokni politics ni bisingo kwbangmano ligi lagai tei kwbangmano ubrum jabrum wnglai tongo. Abo wngkha chwng chini Tiprasani bisingo jara politics khainairok, borokni thani o ekota haikhe ba thansano twiwi borok samung khlaiyani bagwi se. Tini kok kaisano twiwi tini samung khlaiyani bagwi lama kaisao himlaiyaui jani jani lamano twiwi tini samung khlai tongmani bisingtwi se tini chini Tipra ni, chini Tiprasani politics thwngnairokni bisingo tini ubrum jabrum tei nana rokom wnglai tongo tei kerong kwrang wnglai tongo tini. Chwng saimano chini sanlai thani o tei chini himlai thani o tei chini kok salai thani o chini Tipra hani, chini Tiprasa politics thwngnairokni bisingo kunu abo, tam hwnai ekota kwrwi, thansa kwrwi tei sanlai thani o ekta sanmung kwrwi, jotono jani lama ja tini sanlaiwi tongkha. Baksa ba sanwi tongkha, "Hamko rupiya de do." Tei masa sanwi tongsaka, "Hamko jamin de do." Tei masa sai tongsaka, "Hamko kapra de do." Tei masa thangwi sai se tongsaka, "Hamko pani de do." Hwnkhe baksa ba twi sano, baksa ba ri sano, baksa ba rang sano, baksa ba jaga jumi sano hwnkhe tini bo sanmungno le tini o rinairok tini rwnai. Obo se khabangni takhuk tei bukhuk. Tini chini politics thwng tongnairok chini Tiprasarokni bisingo se tini passport sanlai tongkha. Ha, bobo san tongwi kha, "Hamko kapra de do." Tei masa san tongwi saka, "Hamko jamin de do." Tei masa san tongwi saka, "Hamko rupiya de do." Ham jamin he chahiye, hamko rupiya de do. Wnglai tongkha o jaga no kunu kok baksa kwrwi, kunu yapri baksa kwrwi, kunu kok thansa kwrwi. Jani muchungtwi ja tini sanlai tongkha hinkhe, tini chini Tiprasarokni bisingo jara politics khai tongnairok, jeta tunani hinwi tini songchanani hinwi, tini kaham khainani hinwi, tini manthaino yaphao tunani hinwi o san tongmarokno le tini bahai khe le manai ba? Tini nwng ang santhani se tini dalni datham salai tongkha. Bahai khe chwng manai? Oboni bagwino chini Tiprasa ni bisingo sara politics thwng tongmani haparo chwng mungsa phano manya wngwi tongo. Ha, tangwi manai ba? Chwng santhani se aro char panch jona salai tongkha, juda juda khe salai tongkha. Hwnkhe bahai khe le bo jinis no le rinai ba, bo jinis no le chwng mansinai ba, bobo rang sano, bobo twi sano, bobo ri sano, bobo jaga sano hwnkhe, ha, bo jinis no le rinai chini Tiprasa rokno. Hwnkhe aboni bagwino khabani takhuk tei bukhuk ang o video ni through tei sanani muchungo. Chwng politics khlainani hinkhe chini Tiprasa ni bisingo hinkhe chwng ek number chwng lama kaisa twi himna nangnai, ha, kok kaisa twi chwng cholina nangnai, ha, santhani o kaisano sana nangnai. Hai diba nwng oro san tongkha, "Hum rupiya nahi chahiye, humko zamin de do." Tei masa sai tongwi saka, "Hum zamin nahi chahiye, humko kapra de do." Bah, bahai khe wnglai sinani, o santhani se khapilaiya wng tongkha tini. Hwnkhe aboni bagwino jara politics khai tongnairok ani rangchakni joto takhuk bukhuk chwrwngno ang o video ni bisingtwi sana muchungo, norok politics khlainani hinkhe, norokni sanmungno norok tubunani muchungo hinkhe ekmatro thansa ni bisingtwi sara jibono phano chini sanmung chwng manglak. Tei santhani o chwng kaisano chwng sanlainani nangnai. A jagao haino hai dalepot sanai tongkha hinkhe, he, bobo ang mwtwi se naio, bobo ang mwtwi se naio, bobo ang mwtwi se naio hinwi tini sanlai tongkha hinkhe, phiyaba chini o sanmung kaisa phano chwng fulfill khlai manglak, tei mabo manglak, tubui bo manglak. Sara jibon jeswk phano politics khaidi, jeswk phano chirokhokdi, jeswk phano andolon khaidi, jeswk phano khuadi, chini o khuamarokno chwng jephuru phano chwng supungwi manglak. Hwnkhe aboni bagwino jara politics khai tongnairokbo norok berano twiwi norok politics khlainani khaidi. Tini rangno simi hamjagwi tini jani ja tini muchung twi khe sanlai tongkha hinkhe, he, bobo kotor naio, he, bobo chikon khe tongna muchungjakya, teisa laina muchungjago. Tei masa bo chikon khe tongna muchungjakya, teisa kuchugo kana muchungjak, muchunglaio. Omo hai khe tini chini Tiprasa ni bisingo politics ni haparo omo hai tongmungno ligi lagai tongkha hinkhe rangchakni takhuk tei bukhuk chini Tiprasa rokni politics jeswk phano thwngdi, jeswk phano himlaidi, jeswk phano sanlaidi, abo jibono phano manglak. Mana to thusi tongkha de, teibo se chini Tiprasa rokni bisingo teibo se bipod phainai, teibo dukho kosto phainai, teibo satok pitok omo hai jora sokphainai. Tamni hinba chwng salai thani bo chwng ekta ektano twi sanlaiya. Tini jotono bini muchung twi khe sanlaio. Phiyaba tei chwng tonglai thani bo chwng jotono thansa wngmani kwrwi, yapri baksa kwrwi, tei himlaimani bo chwng soman kwrwi. Oboni bisingtwino chini Tiprasa rokni bisingo future o hai khe ba bobishoto teibo chwng teibo hal hamya wngnai, tei chini sakao teibo alka dophani bororok chwngno teibo bisimao kaswknai. Aboni bagwino ang haino hai paithago sanani muchungo, jara politics thwngwi tongnairok ba politics ni habaro himwi tongnairok, norok jotono thansa khe samung khlainani khlaidi, santhani o kaisa twino sanlaidi, ha, tongthani o bo kaisa jagano tonglaidi, himthani o kaisa lama twino himlaidi, ha, tini nwng yango Agartala twi masa thangkha, ha, tei masa Belonia twi thangkha, tei masa khai Sodor twi thangkha, tei masa Khowai twi thangkha, omo hai khe thanglai tongkha hinkhe, omo hai khe sanlai tongkha hinkhe, jibono phano manglak, thwiwi bwsa wng thang phano, ha bai nokha bai thang phano, chini Tiprasa rokni hamkrai mana to abo tei ta sa sasidi. Phiyaba teibo se chini Tiprasa dophani bisingo teibo chacharara, teibo machaya manwngya, teibo dukhu kosto, teibo satok pitok phai sokphainai. Hwnkhe aboni bagwino chwng ready tongna nangnai, chwng jotono santhani kubui tei tongthani chwng kaisa lama twi chwng tongnani nangnai, thangnani nangnai tei himlainani nangnai. Tini ang bo kotor, ha, temasa bo ang si kotor, temasa sai tongkha ang si kotor, mwtwi si sana nango, temasa sai tong swkha, ei ang si tor bwla nini silai. Omo hai wnglai tongkha hwnkhe tini, phiyaba jindigi o chini sanmung, chini politics ni bisingtwi Tiprasa rokno hamkha rina to durar kotha siko, phiyaba teibo se nini ani thani o kaswkjaknani jora phai sokpainai. Hwnkhe aboni bagwino khapani takhuk tei bukhuk song chwng thansa se wnglaina nangnai. Ek number hwnkhe chwng thansa wnglaina nangnai. Jotono chwng santani bo kok baksa wngna nangnai. Tei himtani bo lama twngsa twino himlaina nangnai. Phiyaba tei kaisa muitu narwkdi, politics khaite twi tini mo hai manwi no nwng manwi no mangno lub wng tongkha. Phiyaba jibono phano Tiprasa rokni hamkrai tei hamglak. Phiyaba nwng khoroksa politics o himwi tong phano haparo nwng gurogwi tong phano obono kom khaina nangnai, obono jara bisi hamjaknai rok jindigi o phano Tiprasa rokni hamkrai no bo hamri maglak, bo obono mangsa hamjak tongo hwnkhe tini obo baino bo thwinai. Aboni bagwino jara samung khlainai rok bo norok rang no simi mokol ta nukdi, rang no simi ta hamjakdi, rang no ukolok khe tonidi, dopha no se swkang mokol kaichomwi naisiknani khlaidi. Omo hai khe kubui samung khlai khe hwnkhe se chini Tiprasarni bisingo kisisa kuchuk saka kaimanai tei hamkrai lamao thangwi manai. Hwnkhe tini video oro no ang kholo risinai khapang takhuk tei bukhuk song tei o video ni bisingtwi kok thaisa thainwi cha chuya rok sajakma tongkha khe ba norok ano nakardi, ang jotono no nakar sano. Tei haino hai norok bai kwtal video o malai siwano. Jotono no hambai, jotono kaham kwrwng susto tongbaijadi, Tiprasa ayuk lokthung. Tini ni bagwi aswkno jotono no khulum baikha.